Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Al-ayah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Amma ba'du. Hadratil kiram, para alim, para kiai, para habaib, tokoh masyarakat, tokoh lingkungan, masih banyak tokoh yang lain yang belum kami sebut, toko sandal, toko buku. Alhamdulillah, di belakang kita ini telah terwujud rumah Allah yang kita cintai. Di sinilah kata Kiai Mukhlis, ayo para hadirin dan hadirat, memintalah kepada Allah di tempat yang sudah dibangun seperti ini. Mudah-mudahan Palengaan dâjâ banyak rezeki. Amin. Dan adik-adik sekarang, putra-putri yang sudah dididik dalam mencari ilmu, jadi ilmu yang barokah. Amin. Lik mandelik engko'. Sapa ghellâ' dâ' iyâ, jâ? Alhamdulillah, dengan keterbatasan saya, kita ucapkan banyak terima kasih para kiai dan para ulama yang hadir pada malam hari ini, keluarga besar NU Kecamatan Palengaan. Mudah-mudahan senantiasa akan sukses segala sesuatunya yang ingin menjadi cita-cita di dalam hati yang paling dalam. Amin. Ya, ya, assalamualaikum. Ya Allah, Kiai mengawali. Terima kasih, sayang. Ikum. Ya Allah. Sakalangkong, Kiai. Moga-moga ponapa sè dhâddhi cita-cita Kiai senantiasa dikabulkan oleh Allah dan bermanfaat bagi warga masyarakat Palengaan dâjâ. Amin. Ya Allah, ghi' ngodâ Kiai kana'. Anu, pèssè rajâ polana sabâ' bâdâ è dus. Ketua panitia wira-wiri kancan wara-waru. Assalamualaikum. Minta sanapa sampèyan? Ghi' ngèrèng panjhennengngan, mon atosna èpakalowar, biyasana du èbuwân sè èbâghi. Manabi ta' aparèng padâ èngghi. Napa-napa kèya. Èngghi ampon. Èngghi kaso'on. Ta' sanèka pon ollè 100 dâri kiyaè. Alhamdulillah. Ngèrèng sabâ' è bâbâ sadhâjâ. Ponapa sè dhâddhi sawèran panjhennengngan sabâ' neng è dus, moga-moga jhughân dâri Allah dan kaulâ kalabân kiyaè panèka akan memberikan sumbangsi terhadap apa yang sudah wujud seperti ini. Luar. Tandhâ teppa'. Sè nyawèra torè bâ' kanto. Ollè 100 diawali oleh Kiai Mukhlis, saking ikhlassa, saking semangatta ingin kalabân masyarakat mewujudkan panèka. Alhamdulillah, sakalangkong. Duh, cè' bânnya'an. Kiai kèna. Sakalangkong. Semakin banyak panjhennengngan aparèng ka dhân kaulâ, semakin banyak. Èngghi, oh, bâdâ polè. Anu, ngghi, bâjâmbu. Èngghi, sèbuwân, tuh, bânnya'. Alhamdulillah. Tepuk tangan, tepuk tangan. Enga' sapè kerrapan. Sabâ' è bâbâ bhâi. Tako' nyono' kassa' bulâ, dhusa. Alhamdulillah, bâ' kakantowan, Pak. Dâ, kakantowan panjhennengngan kaulâ sambi amaèna. Assalamualaikum, Mbah. Tuh, tanangnga ma' karatabè kowa. Anu, negghu' pacol malolo, Mbah. Mandhâr manfaata lakon dhâddhiyâ sango dhunnya ngantos dâ' akhèrat. Komunitas 12. Luar biasa, tepuk tangan komunitas 12. Mondar-mandir. Apa tuh? Sabâ' è adâ'na labâng ghâbây tolak bâlâ. Panyakèt ta' lebbhu, tèkos nyo-ronyowan. Sakalangkong mandhâr bânnya' apa berri'en? Sèttong, duwâ'. Osom du èbuwân Madhurâ. Anu, bhâko ghi' ta' marè. Mon pon marè bhâko saèbuwân sè cel-nancel, was. Kalangkong. Sambi alawa', sambi menghibur panjhennengngan saweran terros jalan, biar mengisi jhughân kepentingan masjid ka'ento. Alhamdulillah, wa syukurillah ala nikmatillah. Jhughân dâ' sadhâjâna para lora-lora sè hadir pada siang hari ini, sè pon nomplè' ikut juga memberikan support semangat terhadap Kiai Muhlisin. Moga-moga. Alhamdulillah. Ghi' ta' marè. Among ghi' ta' marè, alhamdulillah. Alhamdulillah. Anu, budhu bulâ nèka. Ta' niyat aghâbây nèko, embu' entompangè salebbâr, kalowar tekko'. Sè nga' tekko' sapa? Bâ'en. Mon ana'na nga' tekko', bapa'na nga' cekcek. Padâ nalpè' kèng-kènè'an. Eh, Kang. Ngoca' kakang rèya. Apa mara? Yâ, bâ'na ompama todhu ngoca' bapa', ghântè. Eh, ghântè sapa? Ayah. Oh. Aduh, mèra-mèra mon rèya. Mèra-mèra è attas. Enjâ', mèra-mèra kabbhi. Enjâ', è attas mèra, mon è bâbâ pagghun du èbu jârèya. Jajal, it, it. Nah. Ya. Èbitong mèrana. Nga' rèya asli 5 èbuwân. Terima kasih. Tang dhi' mèra-mèra kèng ta' dhuli èbâghi, yâ, yâ. Enjâ', tegghu' malolo. Terima kasih, Pak Fadli. Èpelaèn, èpelaèn. Pak Fadli. Marè mèra biru, yâ. Oh, mèra ongghu. Kalangkong du 100, kana'. Tepuk tangan, tepuk tangan. Terima kasih. NU selalu jaya. Oh. Pak sapa rèya? Pak Polo. Wah. Ta' tao nyaman. Tanya'aghi ra. Oh, Pak sapa? 100, kana'. Terima kasih, Pak, kepada keluarga besar Nahdlatul Ulama, Bener. Kecamatan Pelengaan. Atosna bâdâ è bâbâ jârèya. Iyâ. Oh, bâdâ polè, bâdâ polè. Bâdâ polè. Arè Pak Arko. Pak sapa? Bâdâ tolèsanna Arko. Polana bâdâ nyaman Arko, kok terus pas Pak Arko deh. Kan ghulâ Pak Arko bânnè, Pak. Pak sèra nyaman, Pak? Tadâ' nyaman. Tadâ' nyaman. Oh. Kancan Pak Polo. Sakalangkong. Polana Pak Arko nyama Pak Arko. Sangonè' mangkèn ghi' buru, mangkèn atosan. Alhamdulillah. Oh. Ketua wira-wiri, ketua panitia 100. Neng sèttong adâ' polè. Adâ' polè. Mènta kapan? Oh. Tapè bânnya' ghi'ân sè èpanggila, yâ, yâ. Engko' ngèbâ catetan. Oh. Sè ongghâ'â. Oke. Oke. Ngola ka sapa kok keba'an? Kena lagi. Du èbu bâ' nèkè bâ' kangko'. Orèng Probolinggo jhâu. Dâ' enna' bherri' du èbu masjid mo, satimo. Dan kami panggil Bapak Asliman, ketua, dua hari-hari aja gun dia. Bapak Asliman, kami persilakan untuk naik. Tengkan beliau ini selalu berhubungan dengan kiai. Cuman biar tahu, Pak Asliman. Asliman. Kena lagi. Cang-kenceng. Cang-kenceng, èngghi, èngghi, Pak, èngghi. Sakalangkong sarongnga nga' locot, Pak. Ma' makè lorga kennèng kacar bi' potran ngalosot soghi kabbhi sapalengnga'an. Èngghi, ngèrèng-ngèrèng saèhlas panjhennengngan. Ngèrèng, ngèrèng, Pak, èngghi. Ngèrèngèpon. Saèhlas panjhennengngannèpon. Ghi. Torè. Lekkas, aduh, satos ongghu ya, sabâ' dissa'. Panggil jârèya. Ya, sapa panggil jârèya? Bapak Asliman. Asliman. Sebagai ketua, Pak Asliman. Oh, Pak Asliman. Beliau inilah yang selalu memikirkan dan juga memberikan support terhadap Kiai Muhlis. Bener. Juga Pak Tobet. Pak Tobet juga Muntaha. Muntaha Kades. Kades Pelenga'an Lao'. Pak Muntaha Kades Tenga'an Lao'. Pelenga'an Lao' masa Pak Muntaha. Enjâ' sè nolès rakanya kala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Arèya sè andi' bhâbhâdhân Pelenga'an Dâjâ. Oh, iyâ. Aro bânnya'. Oh. Jhâ' ghun pèra' èsoro ngala', nyaman ngala'. Iyâ, kabbhi maso'. Terima kasih. Terima kasih. Mator sakalongklang, Mbah, ghi. Sakalangkong, sakalongkang. Sè penting bâdâ klong. Pak Haji Sariman. Pak Haji Sariman, napa ka Pak Haji Sariman? Torè. Ayo, tepuk tangan untuk Pak Haji Sariman. Aduh. Alhamdulillah. Oh, arèya orangnya. Diam, cuman orangnya mantap demi untuk pembangunan rumah Allah yang kita cintai. Oh, tepuk tangan. Sakalangkong, Pak Haji Sariman. Sakalangkong, Pak. Main ka compo', Pak Haji. Arapa? È bengko osom. Osom apa? Tel-ghâtel. Endi, ra? 20-an bi' èketan, yâ, Yud. Rè, kenapa dessa soro ru-ghâru? Tapi aru-ghâru. Sakalangkong, Pak Haji Sariman. Sakalangkong, Mbah. Panggil polè, yâ. Mbah. Pak. Arè jago-jago, yâ. Pak Haji Sariman, torè, Pak Haji. Marè, marè. Panggil du kalè. Oh. Pènter, arè ghântheng ghendheng. Yâ, pola uga polè. Orèng pènter bânnè nga' bâ'en, oh, makè ghântheng mon ghendheng. Ana'na sapa sè ghendheng? Yâ, tang ana'. Berarti ngala' ka sapa? Ngala' ka engko'. Kan padâ ghendhengnga kaduwâ rèya. Pak Marhawi. Pak Marhawi. Arè kalompo'en Pak Asliman kabbhi rèya. Pak Marhawi. Kami, yâ, arè jago, oh, arè, arè, la, arè, la. Tepuk tangan, tepuk tangan untuk beliau. Karena sè budiyân Misbah, sè budiyân Misbah. Kancana bâ'en jârèya, yâ. Jârèya tang kanca jârèya. Sakalangkong Pak Asliman. Pak Asliman. Ya Allah, kemurahan Allah dâ' panjhennengngan. Amin, amin. Ghi' ta' marè. Moga-moga bân Allah èparèngana jhughân rajhekkè. Amin. Hidayat. Pak Misbah, Pak Misbah. Pak Misbah sè bherri'na, yâ ta' osa pojhi ra, jârèya ta' dâ' iyâ moso bi' engko'. Mon Misbah rè moso bi' engko' molaè ghi' kènè', dung-tèdung bi' engko' nè tengnga sabâ. Lambâ' ghântheng satèya kèldem. Mon ghi' ngodâ ghântheng, yâ? Oh iyâ, jârèya èketan sè nga' noro'. Sakalangkong, sakalangkong, Pak. Kak. Mon laon, sè nga' locot. Lopot. Locot engko' salebbet sarongnga, yâ, tako' locot. Waalaikumsalam. Èngghi. Alhamdulillah, wa syukurillah. Olok polè, olok polè. Bâdâ-bâdâ polè. Nanggung, nanggung. Pak Ma'ruf. Oh, aduh. Arèya. Pak Misbah, marè la. Pak Syukur. Engko' ma' bherri'aghi ajhâr engko'. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bâ'en ma' noro' aghellâ'. Noro' bunte'. Noro' bunte' nga' jârèya. Sambi ajhâlân sawerna sambi bherri' syi'iran, yâ. Syi'iran, syi'iran, syi'iran. Syi'ir, yâ. Sakalangkong. Bâri' bâdâ rèng matè. Arèya nyoro hibur masyarakat nyarè rèng matè rèya. Arè syi'iran. Makè syi'iran mon rèng matè, jhâ' nyarè rèng odi' rapa. Arè kan syi'iran tentang kematian, Bro. Oke. Bâri' bâdâ rèng matè. Tè, tè, tè. Iyâ, songè kampaè. Bagus. Orèng odi' kodhu abhâktè. Dâlem kobhur tako' nyosoè. Salah. Kan è padâ è. Makè padâ è mon jârèya. Oh. Orèng odi' kodhu abhâktè, dâlem kobhur tako' ètanyaè. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Sapa-sapa orèng sè odi' neng è dhunnya rèya. Arè ghi' bhâkal matè, tunggu gilirannya. Bener. Kapan pemiliknya yang atas akan mengambil napas dalam kerongkongan. Ma' tao. Ca'en. Ca'en kabâlâ, ra, mon ghi' ca'en jârèya. Mon ta' tao kèya, jhâ' kèyaè sè tao jârèya. Jhâman samangkèn kodhu asokkor. Kor, kor. Kor, kor. Kor. Kor, kor. Kor. Kor, kor. Andi' alè'. Eh, nyawèra. Oh. Ma' èsawèr kacang rè ghibâ molè. Sakonè'. Sakonè', Bah. Nampes. Bâ, nampes kèya. Sampèyan nèka. Di. Duh, locot. Locot. Ayo, ayo. Mandhâr larissa jhuwâlna. Amin. Èngghi, ta' napa. Èngghi. Ayo. Jhâman samangkèn kodhu asokkor. Kor. Kor, kor. Ayo, kor, kor, kor. Jambal rèya. Bah, jhâman samangkèn kodhu asokkor. Kor. Bilâ yâ adâ' kor è budi. Ekor. Jârèya siran. Oh. Dâri mana? Moh. Jhâman samangkèn kodhu asokkor. Kor. Andi' alè' torè jhâ' cokor padâ kor. Orèng binè' ta' endâ' èator. Ngoddi kala' è dâlem dâpor. Apaan nè kala' è dâpor? Jhâ' sala paham, orèng binè' mon ta' endâ' èator, entar ka dâpor ngala' ladhing cokor gundul karapak. Ma' dâ' iyâ? Akromanita ilal karim. Oh. Orèng lakè' harus menghargai orèng binè'. Sebaliknya, orèng binè' harus menghargai orèng lakè'. Bener. Jhubâ' ènga' apa sè lakè'en, angghep jârèya Arjuna, sabâb rèng lakè' presiden dalam rumah tangga. Tepuk tangan. Dâ' rèng towa kodhu ato'at. At. At. Alako ma' ollè manfaat. Kadâ' at. Na'-kana' lakè' wajib èsonnat. Na'-kana' binè' lebbunè tomat. Sala, oh. Kan padâ majhut. Na'-kana' lakè' wajib èsonnat, na'-kana' binè' nèko muslimat. Boh. Na'-kana' lakè' wajib èsonnat, na'-kana' binè' muslimat ta' tomat. Ta' osa tomat. Arè ma' ta' nemmo bhendher, Bapa' Yud. Jhâ' bherri' bunto'. Na'-kana' lakè' wajib èsonnat, na'-kana' binè' jhâ' bherri' bunto'. Anu, kancana jhârân, yâ. Arè ma' ta' tao bhendher, Bapa' Yud. Ghânganan sabâ nyamana ginjir. Bapa' Haji Mat Haji. Mat Haji. Aduh, soro panggil molaè ghellâ'. Oh, Bapa' Haji Mat Haji. Ah, bi' bâbân, bi' bâbân. Bapa' Ma'ruf marè, Ma'ruf. Pak Misbah marè. Jigo. Jigo, ketua Mundar Mandir. La marè, la marè kabbhi rèya. Marè kabbhi. Jigo ketua Mundar Mandir. Wah, untuk Pak Jigo ketua Mundar. Tepuk tangan untuk beliau. Wah. Sebab ini kalau ada kegiatan agama selalu tampil. Inilah kehebatan Mundar Mandir. Bener. Assalamualaikum. Oh. Biasana mon iyâ jân rajâ biasana, iyâ. Iyâ, jân ka bâbâ jân rajâ biasana. Ah, jâ' rèya jân kènè' ka tengnga'an. Terima kasih untuk Mundar Mandir, Bapak Jigo, kancan Bapak Jogi. Mudah-mudahan tetep selamet, bârâs. Amin. Du'aaghi sè la ongghâ molaè ghellâ' rèya. Du'aaghi, yâ, du'aaghi. Saompama bâdâ sè andi' tanè. Mandhâr bânnya' hasèl tanèn, amin. Dhâddhiyâ rajhekkè sè halal. Amin. Ah, ollèya syafa'atta masjid. Apa rè? Nurul, hah? Darus Salikin. Salamu. Darus Salikin sateppa' jârèya ngakan jhâjhân Darus Salikin. Sirojul Mustaqim. Oh. Sirojul Ulum. Ollèya syafa'atta Masjid Sirojul Ulum. Amin. Sè la èbângon yang mewah seperti ini. Amin. Bân moghâ-moghâ sapa sè nyawer, moghâ-moghâ mon andi' ana' masih jenjang pendidikan dhâddhiyâ ilmu sè bermanfaat. Amin. Sebab wajib hukumma utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Artèna? Tuntutlah ilmu sejak dari rahim orang tua sampai ke liang lahat. Bener. Sebab ilmu itu adalah lentera untuk menuju jalan ihdinas siratal mustaqim. Saompama bâdâ sè alako dhâghâng. Mandhâr bânnya' hasèl dhâghânganna. Amin. Dhâddhiyâ rajhekkè sè halal, bisa menunaikan rukun Islam sè nomer lèma'. Saompama bâdâ sè alako bengkel. Mandhâr bânnya' arèng ngènjhâm kompa. Eh. Ta' ollè pèssè. Apa? Mandhâr bânnya'a ebban leddhu'. Sè andi' dâ' motor salbut, Yud. Oh, iyâ. Oh, pojhi bâ' jhubâ' kabbhi. Sumber Soka pacekka'. Amin, amin, amin. Amin. Sumber Soka sè pacekka' dhuli ongghâ. Sè Sumber Soka. Sumber Soka, ya. Dhuli ongghâ. Duh, ma' cè' lempon, Pak. Super Soka. Oh, Super Soka. Itu adalah salah satu perkumpulan. Oh, bener. Super Soka. Ah, iya, Super Soka. Oh. Oh. Alhamdulillah, tao nyaman rèya, Pak. Sapa? Kang Talib. Bânnè, oh. Wah, apa bâ'na kennal, ya? Kennal engko' è bâbâ ghellâ' nyapa ka engko'. Wah, apa nyaman? Pi'i. Sapa? Pi'i. Nyaman orèng Pi'i. Ghânganan sabâ nyamana genjer. Pi'i. Boy. Sirna, oh. Pi'i. Dâ' remma? Ghânganan sabâ nyamana genjer. Jer, jer, jer. Jer, jer, jer. Aghântong è paghâr, arowa langkèr. Mon sè pandâ' nyamana kacèpèr. Bungkol duwâ'ân jârèya pellor. Apa? Pellor, pellor abengkowa. Pellor, pellor duwâ'ân dâ' lao'. Apa? Bâ' entar kalèr-lèr. Lagu bhâi. Oh, nyanyi. Nyanyi. Oh, tapè enjâ'. Syi'iran sè teppa' sakalè. Syi'iran sè teppa'. Iyâ. Tapè engko' heran kok, ya. Arapa? Sekarang ini kan sudah menginjak bulan 17 Agustus. Yang ke-70. Bânnè 17 Agustus. Apa mara? Agustus. Arè mon èbâlâi sè ghântheng ta' endâ' rèya. Ghântheng mon salbut. Agustus. Bâ'na mon aomong salbut bâjârân korang 50 ghu-lagghu ètagi. Ngala' ka sapa? Ngala' ka engko'. Agustus, kan? Agustus, Yud. Maret, April, Mei, Juni, Juhri, Jumadi, Jumarto. Apa ma' Maret, April, Mei, Jumani, Jumadi, Jumarto jârèya? Agustus, Mas. Agustus, kok. Hah? Satèya kan la 17 Agustus. Nah, yang Indonesia merdeka sudah 75 tahun. 75. Kemerdekaan yang sudah kita miliki. Nah, bilân kan Indonesia rè pernah dijajah oleh Belanda. Belanda, iya. Tapè engko' ghetton, arapa orèng Belanda ma' ghi' senneng entar ka Indonesia, ya? Karena di Indonesia beliau jadi penjajah andi' nang-kennangan. Apa nang-kennanganna? Jalan. Wah, bânnè. Boh, Anyer Penarukan di Jawa. Eh, salah. Anu, pabrik, pabrik. Bânnè. Apa nang-kennanganna Belanda? Acem. Acem apa? Acem Belanda, roh. Acem Belanda? Iyâ. Polana acemma Belanda, la acem Belanda. Nang-kennanganna, mon roh. Iyâ, bânnè pèra' Belanda. Apa? Inggris menjadi tentara sekutu menjajah Indonesia andi' nang-kennangan. Inggris andi' nang-kennangan Indonesia? Bâdâ. Apa? Engkol. Engkol apa? Engkol Inggris. Iyâ, mon ghân pèra' Inggris. Apa? Makè Jepang pernah menjajah Indonesia, andi' nang-kennangan è dinna'. Jepang? Iyâ. Apa? Rumput. Rumput apa? Rumput Jepang. Makè din-dâdin andi' nang-kennangan. Din-dâdin? Din-dâdin. Apa, mara? Pohong. Pohong apa? Pohong gondoruwo. Mon iyâ, bânnè ghân pèra' cobâ andi' nang-kennangan. Apa? Cèna neng Indonesia andi' nang-kennangan. Cèna? Iyâ. Apa? Labu. Labu apa? Labu Cèna. Andi'. Nang-kennangan nga' jârèya bânnè ghun pèra' Cèna. Apa? Makè emban bâ' andi' nang-kennangan. Bilâ tang emba, tarèng papan bâ'. Oh, iyâ, kalepaè. Iyâ, padâ, padâ. Pancèn andi' nang-kennangan tang emba. Apa? Bidhâng. Bidhâng apa? Dângnga'. Ayo, ayo, ya Allah, ya Allah, Pak. Kapal ngebbher, ya. Jârèya apa nèka? Mènta pèssèn, lè, mènta pèssèn. Mènta pèssèn apa? Jârèya syutingan, Pak. Bâdâ kapal la. Andi' nang-kennangan, kan? Iyâ, anu, menyanyi. Oh, menghibur. Menghibur. Oh. Masyarakat kan hadir pada saat ini untuk juga ingin memeriahkan dan sekaligus memberikan semangat pada Yai untuk kita perbaiki. Sebelahnya ini alangkah indahnya kalau ada yayasan, kalau ada pendidikan itu lebih indah dan lebih bermanfaat kita miliki. Bener. Pendidikan, ya. Oh, iya. Bân bilâ sekolah? Sanawi. Bânnè sanawi. Bâ' engko' sè sakola ma' bâ'na sè wa matowa. Sanawiyah. La tao. Apa? Sawiyah. Jârâ SA, SNA-na. Bi' satona. Sanawiyah. Iyâ, jârèya. Bân bilân kan asakola, Dek, iyâ? Sana, adek, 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 adek. Engko' bapa' entong. Ah, bâ'na ghi' bâdâ lem tabu', engko' la bâdâ è bhumè. Bârâmma, Dek, iyâ? Bâdâ engko' sè ngoron kambu'na. Apa mè' oronan todus ka orèng na' iyâ, lo? Iyâ, saghâbây bâ'na engko', Cong. Oh, saghâbây engko' sapa? Bapa', Cong. Oh, berarti bilân saghâbây engko' sapa? Bapa'. Dâremma bilân aghâbây engko', bân? Boh. Aghâbây ana' ètanya'aghi arèya ollè ènco'-ngèco' ngremmet, yâ. Kabâlâ orèng dinna' masa parcajâ jhângkowanan, bân? Arapa? Masa ana'na ghântheng bapa'na nga' congcong. Abo. Congcong. Awas, ada pesan Rasulullah, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat." Artin? Surga di bawah telapak kaki ayah dan ibu. Ana' ta' ollè bângal ka orèng towa, bâlâttang. Sapa bâlâttang? Bâ'en. Berarti bapa'en kepeteng. Ta' tao mennang ka budhu, yâ, kok. Apa can, Pak Yai? Dhâddhi orèng ta' ollè bellisen, Bro. Adhu, ngoca' bro ka bapa' la. Ta' ollè cepet emosi. Ada apa? Sebab ada dalil mengatakan, "Innallaha ma'as sabirin." Adhu, ngocol hadis kèya bolong, rè. Yâ, dâ' emma' ama' gaya. Hadis sè ta' ètemmo artèna, la enga' bolong kennèng keteppil. Agaya. Agaya. "Innallaha ma'as sabirin." Artèna? Orang sabar kekasih Allah, Bro. Abro polè. Kun tao hadis Allah la takar bro. 2 bulân mondhuk kok hebat kan? Mondhuk 2 bulân pèra' tao ka hadis, jârèya berarti tadâ' ollè napa pèra' entara kemmè. Oh, tadâ' ya. Ngadâ'. Masalah pendidikan ya. Pendidikan. Bâ'en bilân kan asakola neng è sanawiyah. Sanawiyah. Berarti bâ'en andi' jenazah ya? Apa? Andi' jenazah berarti kan? Jenazah? Iya. Matè. Bah, surat lulus MA, MI, MT. Bânnè jenazah. Apa? Ijazah. Ah, èrèken kancan katil bapak yo. Iyâ, rowa surat lulus, ro, lho. Oh, ijazah rowa. Bâ'en bilân berarti andi' jârèya la, yo? Andi' engko' ijazah. Bâ'en bilân pelajaran sè èkasennengngè bâ'en bilân napa? Engko' bi' ya, ghi' ta' marè, ghi' ta' marè la eppo. Engko' bi' Yai Mukhlis bilân palèng neng-senneng nangko' bhâsa Arab. Engko' bi' Yai Mukhlis, rè. Bâ'en tao bhâsa Arab, ta? Dicoba dong, sekarang sudah tidak lazim tong kosong nyaring bunyinya. Coba bhâsa Arab, perlu bukti. Sakla. Jâr-ajâr, jâr-ajâr, ya. Ngobongo, ngobongo. Mbah, Pak Ma'ruf, ya, Pak Ma'ruf, mulai ghellâ' dâ' emma, Pak. Kayak burung. Pak Ma'ruf. Onè' kènè', Din, makè nè'-kènè' bisa èkapolong. 10.000 mon korang 2.000 kan ta' ollè, ta' napa. Makasih. Oke. Main-main. Ma' padâ korossa, Pak. Nyaman malaèkat ta' osa ngangghuy ghâdhâ, cokop èseltè' la ta' asal-salan, lè. Polan koros. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Ya. Kaulâ dâri Congko', ya. Kaulâ. Padâ saè, Pak. Èngghi, Pak. Èngghi. Jârèya nganu, Pak Ji, sanèka kaulâ. Dâ' emma, abân ma' gaya. Èngghi. Èngghi. Kaulâ. Aduh, ta' dhuli berri' pèssèna. Bilâ sè berri', ya. Èngghi, Pak. Èngghi, Pak. Èngghi. Sakalangkong. Èngghi. Sakalangkong. Lo, 20-an tapi, Yud. Aduh, Pak Haji. 20-an, 20-an. Èngghi. Èngghi. Ayo. Tadâ' di ibu nang, èngghi, sakalangkong, Mbah. Ayo, ayo. Main sè nga' labu, Mbah. Aduh. Èngghi. Apa sè kaomong? Tao, engko' ta' ngèdhing kèya. Dah, bangun, dap, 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 dap. Aduh. Kalangkong, Mbah. Mbah. Kalangkong, ghi. Duh, ya Allah. Ocan ko' nyawèra kèya. Iyâ, yo. Tentang ilmu. Bahasa Arab, ya? Mbah, iyâ. Bân ngoca' pènter bahasa Arab. Mbah, iyâ. Coba bahasa Arab. Dicoba. Heeh. Dinna' codus-nodusin, dinna' bânnya' santrèna, loh. Ini semuanya yang berwajah indah dan cantik. Mereka saya lihat adalah orang berilmu agama yang paling tulen dan paling mantap. Di sini banyak santriwan santriwati. Betul. Cak anu, bulu bâdâ-bâdâ ya, Ki, bâdâ, ya. Enjâ' ngampong toju', enjâ'. Enjâ'. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hormat. 17, Yun. 17. Hormat. Mata santaan. Apaan wa cerebet? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nèka pottrana sampèyan, ngghi? Bânnè, anu, ollèna ghu'-ghângghu'. Ghu'-ghângghu' dhâddhi Ngghi. Bhender. Apa rè ma' ta' kèra monyè embi' rèya? Ma' cè' jhâuna bhidhâna, Pak. Èngghi. Nèka cè' ghântengnga pottrana. Anu, lèn bâna-bâna nèka. Lèn bâna-bâna. Bânnè ghi' malemma. Aduh. Èngghi. Nèsrong kowe sampèyan, Pak. Èngghi, langkong. Bisa afoto, ngghi? Bisa. Bisa. Rajâ satos. Rajâ satos. Ngghi. Jhâ' ghulâ sè cè' terrona ponan terro ghâbây nang-kennengngan. Lan sobung ngantos ka sampèyan. Èngghi, èngghi, torè. Cè' jhubâ'. Bâ, èngghi. Bâ' jhubâ' tapè ollè ngolènè nèka. Tapè ton ghulâ kagum. Amin, amin. Èngghi. Sakalangkong. Ngèrèng afoto dulu, ngghi. Ngèrèng, ngghi. Afoto la. Sabâ' è adâ'na labâng, ètolak bâlâ, pon. Penyakit ta' lebbu, tèko nyoro-nyowan. Malam-malam itu. Ma' ngètèk, mbiyan. Malam-malam. Waalaikumsalam. Oke, waalaikumsalam. Bâk ngetter. Anu, bâk ngètèk. Foto ageng. Nah. Ngètèk kènè nggak ada Allah. Mara, Pak Gaga. Bagus, teng jubuk, Bang, jubuk. Oh, carbit kopèng. Pon, lastarè sakalangkong. Sabâ' neng è sabâ', ghi. Bâri' cap. Bâri' cap pabubu'an. Torè ya, torè, ghi, pon. Ya, torè. Ghi, torè ya, torè, Pak. Ghi, ghâbây masjid. Ghâbây masjid. Oh, bânnya'. Bânnya'. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Èkalappa ya asman sampèyan? Èngghi sokkor kaulâ, Pak, ana' nembu'. Sokkor. Paroba embu'na? Binè'. Seminggu pèra' dingano lakè' nè, macem-macem. Apa oba? AC/DC ka listrik bisa, ka aki bisa. Tingandung napa lakè' napa binè'? Binè' andi' kaulâ. Ta' kalèro. Torè ya, torè. Oh, ngghi, ngghi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sakalangkong. Kasan, Mbak, kasan. Ngghi. Ngghi, kasan. Bâdâ tokang jâgâna ghânèka, mon. Patung keramat ghânèka. Kalangkong. Ngghi, sakalangkong. Oh, ghi' bâdâ ghi'ân. Aduh, bâdâ polè. Mandhâr rammèya. Amin. Amin. Oh, arè pola ma' ollè mamapan jeddhing. Oh, iya. Assalamualaikum. Oh, komunitas. Komunitas sadhâjâ arè anun, Pak. Wa' Towa Ajâm. Komunitas Wa' Towa Ajâm. Iya, Wa' Towa Ajâm. Iya. Semakin tua, semakin ngajâm. Ajâm. Ini mah masa iya, ta? Iya, ya, Pusa. Langkong. Oh. Sakalangkong. Makasih. Pusa, ya, ya. Sè nga' rempa', kor. Mon komunitas sampun rempa' rè dibudin, bânnya' lu. Sakalangkong. Malè lekkas, malè lekkas. Mudah-mudahan komunitas selalu sukses. Amin. Apa yang menjadi cita-cita dari ketua, mudah-mudahan jadi orang yang bermanfaat bagi nusa, bangsa, dan agama. Moga-moga kalabân kompak, sakanca'an, sakanca'an, tambah rukun, solid, solid, untuk sakanca'an, menyelesaikan permasalahan yang ada. Bener. Èngghi nè masjid nèka, Pak. Ta' ollè nyanyi. Terima kasih, Bos. Sukses selalu untuk Wa' Towa Ajâm. Moga-moga tambah jaya. Amin, amin, amin. Ya, tambah kompak sakanca'an. Moga-moga jhughân sawèrna ongghâ'â. Amin. Ghi pon, sè lastarè èyatorna lèngghi ka bâbâ. Oke. Pon. Kalangkong. Tèngghi songko'na, ya. Iyâ, songko'na. Tang songko' tèngghi kèya. Kèng katemmo burca' engko'. Apa mandhâk? Iyâ. Sakalangkong, Pak. Makasih. Lanjut nyanyi bhâi nyanyi. Oh, nyanyi? Ya. Iya, mayo. Lagu Rhoma Irama. Karena lagunya Rhoma Irama itu adalah lagu dakwah. Bener. Nyanyi lagu Rhoma, ya. Ya. Na'-kana' dânna' kan la istirahat. Istirahat, musisi istirahat. Musisi, ya. Satèya nyanyi lagu Rhoma Irama, judulnya Sahabat. Sahabat. Bisa, ya? Sahabat itu silaturahim. Bener. Antar para ketua NU dan bawahannya berkumpul jadi satu, iktikad untuk membuat masjid yang sudah berwujud seperti ini. Bener. Inilah salah satu silaturahim yang bermanfaat. Nyanyi lagu Rhoma Irama, judulnya Sahabat. Sahabat. Engko' bi' bâ'na anyanyi sekaligus dhâddhi alat musik. Double. Double. Siap. Engko' sè dhâddhi drum. Engko'. Bâ'na dhâddhi keyboard. Organ, organ. Oh, sèttong. Mon rèya? Mon duwâ'ân keyboard. Mon sèttong, organ. Organ. Karena duwâ'ân. Model jârèya. Oh. Yuk. Treng, treng, treng. Kata' gudung, kata' gudung. Apa kata' gudung? Drum. Drum bânnè dâ' iyâ, tatang dung, tatang dung, tatang, tatang, treng. Ah, mon gambus. Mon rèya? Elekton. Elekton. Dina sè bârâs neng-neng, sè ghilâ ma' omong. Sapa ghilâ? Bâ'na. Yâ, mon dâ' iyâ, mon ghun mrangko sè ghilâ. Sapa? Makè bâ'na ghilâ. Mangko koca'è ghilâ. La ètemmo engko' ghilâ, makè jhâ' kaomong mara mon ta' padâ ghilâna. Padâ. Yâ, mon dâ' iyâ bânnè pèra' engko' sè ghilâ. Sapa? Makè gambus rè ghilâ. Bârâmma ghilâ? La ètemmo orèng ghilâ ma' ètebbhuwi, mayu. Yâ, mon dâ' iyâ, mon ghun mara gambus sè ghilâ. Sapa? Makè tokang syuting, yâ. Arowa. Tokang syuting rè ghilâ? Ghilâ. Ma' tokang syuting ghilâ? La ètemmo pelawak ghilâ, makè syuting mara mon ta' padâ ghilâna. Mon dâ' iyâ bânnè pèra' tokang syuting. Sapa? Makè tokang sound ro ghilâ. Bârâmma ghilâ? La ètemmo orèng ghilâ ma' èberri' sound èparanyèng mara. Yâ, mon dâ' iyâ bânnè ma' tokang sound. Yâ, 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 nyawer, nyawer. Oh, enjâ', enjâ', enjâ'. Buat tokang syuting arè kancan. Assalamualaikum. Yâ. Bâi. Tang kanca rèya. Subscribe. Oh, subscribe, yâ. Iyâ. Yo. Treng, treng, treng. Kata' gudung, kata' gudung. Dugu, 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 dugu. Ma' taker kata' gudung. Oh, iyâ, iyâ. Treng, treng, treng. Gudung kata', gudung kata'. Kata', kata', kata'. Ma' bâdâ drama monyè kata'. Sè penting kan kompak. Oh, iyâ. Treng, trong, treng. Joko, joko, treng, trong, treng. Joko, joko, treng, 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 treng. Mencari teman. Ceret. Boh. Ma' ceret, yâ. Dâremma, mara? Arè ngerosak lagu Rhoma Irama karangan sè la mapan. Dâremma? Bânnè mencari teman, cerereng. Gambus. Mon rèya? Elekton. Elekton. Treng, trong, treng. Troko, troko, treng, trong, treng. Troko, troko, treng, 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 treng. Mencari teman. Ceret. Tidak jembung. San-mèsan pakakah dâpor kabbhi la. Ceret èntar ka Jembung. Beri nang-kenangan dâ' rèng dinna'. Puisi tentang kebaikan. Bener. Oh, iyâ. Puisi, yâ? Yâ, puisi. Permintaan rè bulân ghellâ'. Iyâ. Bâ'na bi' engko' apuisi. Tapè mellè ta' padâ bi' sè laèn, engko' sè apuisi, bâ'na sè abâlik. Oh, tokang bâlik. Bâ'na. Siap. Saompama engko' apuisi malam ini. Hah? Bâ'na sè abâlik. Ayo. Ini malam. Enteng. Enteng, kan? Pun abâlik. Siap. Bisa, kan? Siap, bisa. Siap. Menghayati, ya, menghayati. Iya, karena puisi itu harus menghayati, adik-adik yang menonton biar menghayati. Iya. Beri organ sakonè', Kak. Organ apa? Malè terbawa suasana rowa. Anu, beri organ kiamat. Oh, jadi Malè langsung ancor lah. Tarèng ta' lebur. Nah, rowa. Tako' engko' enga' sè matèya, kasan. Menghayati, mendalami, ra. Arèya beri organ jârèya langsung kancan corona. Iya, menghayati. Dia malè terbawa suasana orèng dinna'. Enjâ' mè' ngadâl kor. Biasa, biasa. Kalau menghayati tapè tadâ' bhendher. Biasa, ra. Tang sokè cedhak embu'. Apaan ma' bâdâ rèng-cerrèngan, Yud? Nispa dâ' ro lho. Mon terro nispa marè cedhak colo' ngowan. Torè, Kak. Tapor kelat. Bagi nengku. Bagi nengku. Ah, aku diperkosa. Engko' kadâ', engko' kadâ'. Kan engko', engko'. Bân sabâlik. Iya. Oh. Di siang hari ini. Bâgiyân bâ'na, bâgiyân bâ'na. Jhâ' sampè' kalèro, yâ. Iyâ, iyâ. Enga', enga', kan? Enga', enga'. Sènga' lho, sènga' kalèro lho. Ta' lèbur. Iyâ, iyâ, ko' enga' ko'. Bâlik, sabâlik, yâ. Iyâ. Ayo, mulai. Binè sè mola'ana jârèya. Ma' bâdâ tang ko' la man-nyaman mola'ana bâ'na jhâ' pal-pal omong. Tako' kalèro. Bâ'na. Di siang hari ini. Kang Fadli Helman. Wah, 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 Kang Fadli Helman, wah. Jhâ' entar ka Kang Fadli. Oh, iyâ. Jhâ' entar ka Kang Fadli. Ayo, ayo. Bâdâ bubuk ngalto' cèthak kamarèn. Arè ngrosak lolo. Wah, Kang Fadli Helman sambi aghellâ' kok. Din bacaan Kang Fadli ro la. Iyâ, iyâ. Lajongan ngombol. Pal-kapalan capo' angèn. Bâ'na ma' entar ka rowa, Yud. Iyâ, jhâ' bâ'na rosak lolo, lek, lek. Di siang hari ini. Di ini hari siang. Ta' nyaman abâlik, jhâ', Yud. Apa-apa. Aku merasa bahagia. Bahagia? Merasa aku. Ta' nyaman, yâ, tokang bâlik, rè. Hidupku seperti burung. Burungku seperti hidup di kala sore. Ambu. Kalau ghellâ' bi' juwa. Berapa? Dhingè bâlik rosak, Yud. Apaan, jhâ' engko' nyaman? Aku merasa bahagia. Bahagia merasa aku. Nyaman, kan? Sing la ghellâ' di budi wa' sè salbut, Yud. Hidupku seperti burung. Burung. Apaan, ya? Burungku. Nah. Seperti enjâ'. Adâ' enjâ'ân ghellâ'. Ta' odi' la towa. Berarti apa bahasan mbok nding la bâlik rosak. Bukan berabalik. Iyâ, tuh, mbok. Oh, bukan. Nyanyi Rhoma Bella Bagna. Oh, mai mara. Solo. Oh, iyâ. Bisa kan? Iyâ. Tero ya, malè senada. Siap. Oke? Iyâ. Ha. Coba. Ha. Woi. Ho. Coba. Ho. Usip. Ha. Eo. Ao. Sè omong. Ao. Sè omong. Eo. Sè omong. Ambu jâ' omong. Bâ'na sè omong. Bengko. Sè omong. Iyâ, bâdâ. Sè omong. Neng-enneng coba. Sè omong. Toju'. Toju'. Ambu, bâ'. Sè omong, toju'. Toju'. Sè omong, toju'. Bâ'. Sè omong. Toju' abâi kok. Toju', toju' sè omong. Ya, akan sè omong. Bâ'na. Sè omong. Coba ngomong. Sè omong. Bâ', sè omong polè. Sè omong. Lekkas. Sè omong. Neng-enneng la, neng-enneng. Omong polè. Kalang. Ma' ta' bhender. Sè omong. Arè maksa. Sè omong. Engko'. Sè omong. Rosak songko'. Ma' mola sè omong. Ma' molaè ghellâ' èkèdingngaghi. Molaè ghellâ'. Sè omong. Patè'. Sè omong. Bâ'na ghi. Sè omong. Pola ta' tao jhâ' dinna' bâdâ rèng sakè'. Ta' tao. Hah? Hah? Sè omong. Ambu. Sè omong. Marènta latèn dhâddhi ètarjâ, ètarjâ, èjhâtar. Oh, berarti mon ètarjâ berarti ètèmpak, ètèmpak, èpaktem. Berarti kan jârèya kabbhi èkacar, èkacar, ècarka. Ai. Sè omong polè. Marènta latèn èsèntem, èsèntem, ètemsè. Mon èsèntem berarti ètinju, ètinju, èjutin, èjutin. Èkarkar, èkarkar, èkarkarker. Ghi' maksa. Ghi' maksa. Ta' latèn marèn èghunthèng, èghunthèng, ètèngghun. Oh, ghunthèng la ta' toman dhâggi' pas ègundul, ègundul, èdulgun, èdulgun. Berarti kan ècokor, ècokor, èkor. Apa, apa, apa? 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 Oh. Arèya sè bhender, eh. Engko' dâ' enna' nyarè bâ'en, Majen Biyu. Nyarè bâ'en, tapè engko' pal-pal èpal-pal. Siapa? Apa ya? Oh, barèsan. Bisa baris enjâ', Bân? Bisa baris enjâ'? Apa ma' ta' kerdhâ iyâ, rèya? Arèya barisan. Barisan. Ao. Bisa enjâ'. Apa, Yud? Bisa baris enjâ'. Aghâjâ'â, aghâjâ'â. Siapa? Apa? Tayo. Barisan, barisan. Mon ta' bisa toron, Boy. Bisa, bisa. Bisa, bisa, bisa. Siapa? Anu la Bapak tap. Aghâjâ'â. Lancang kanan, gerak! Buta, yâ. Ma' atokar. Engko' ngoca' apa ghi' buru? Lencang kanan, lencang kanan. Lencang kanan, tang tanang sè pal-pal. Cara apa? Kanan. Ah, tang kanan ngabâs sè ta' ka orèng. Makèla. Gaya ngallè. Barisan abaris, tapè mon cè' ta' ka orèng èsèddhem jârèya. Ngallè, ngallè. Jaga jarak mangkana. Nang è dimma jhâ' kancan kèya. Kennengngan lega, bessa'. Kennengngan lega, bâ' ta' ngabâs jârèya sè ta' buta. Tegap, gerak. Apa? Tayo. Aghâjâ'â, aghâjâ'â. Siap, gerak. Tayo. Barisan, barisan. Aghâjâ'â. Apa ma' ta' orèng patè' kennèng? Lencang kiri, gerak. Ya, cang kiri, cang kiri. Lencang kiri, lencang kiri. Cang kanan tang cètak è kennèng. Cang kiri tang cètak è bilâ solèya cang kolom. Mellè. Masa cang Makanya jaga jarak. Jaga jarak. Ghellâ' jaga jarak. Neng è dimma sè bhender? Lah, mon neng è adâ', bhâdhâng kan? Kan nyaman. Nyaman kan? Ghun pèra' dâ' iyâ kanan ta' ngabâs. Siap, gerak. Apa? Tayo. Barisan, barisan. Awas molèn bân ngèdhi'. Ngarapa? Entèdhâ' lem motor. Mulai, ayo, mulai, mulai. Lanjut, lanjut, lanjut lah burung lah. Entèdhâ' ngambul. Siap, gerak. Lencang depan, gerak. Arè niat jhubâ' ongghu rè pancèn. Cang depan. Musuh dalam selimut. Latihan baris 17. Mara-mara engko' dhâddhi komandan kelebbon. Hah? Bânnè kelebbon, peleton. Lho. Ma' mala engko' komandanna sapa dia? Bâ'en. Bâ'en. Santap ngotawen. Kerrèng komandan. Pasukan. Delok bân lah. Engko' nyarè Pasukan. Budi, budi. Pasukan. Engko' ghellâ' bâdâ dissa'. Engko' Pasukan. Aomong kabbhi. Segi ata. Ya, bâdâ dimma dâ' iyâ? Komandan kelebbon engko' la. Mbah. Ta' berri' ta'. Pasukan. Suak. Bâdâ ya? Siap. Siap. Komandan engko' ta' osa bâlâi ya. Mbak, enjâ' la, Cak, enjâ' la, Cak. Awa, matowa, wa, enjâ' la, Cak. Santap, oh, sabân, wan. Enjâ' la, Cak, enjâ' la, Cak. Sabân. Wah. Siap. Siap. Pasukan. Siap. Ta' osa dâ' iyâ, ta' ollè ghulâ, yâ. Nang, dâ'. Apa, jiyâ? Tananga ka adâ'. Lancang depan. Lancang depan. Komandan èbâlâi kan apa ta' nengko', yâ? Oh, iyâ. Engka' la sakowa' tangon pok-talopok ngono ini, wan. Iyâ. Nang, dâ'. Nangkep. Apa polè, jiyâ? Tananga akekep. Tegap, tegap. Tegap, tegap. Komandan èbâlâi polè. Èpotong bâjârna kèdhi' wâni. Yâ molè engko', yâ. Bân jâ' la, jâ' la. Nang, dâ'. Oi, nangkep. Kotèng, jâ'. Apa, jâ'? Apa, jâ'? Sokona tèng salajâ. Angkat kaki, angkat kaki, ra malè ngertè. Komandan, dâ' bâlâi, ko. Kèdhi' wan cangkrep nè jeddhing masjid wan bârâng wan. Jalan, jalan. Bârâng. Wah. Apa lah? Kotèng, jâ'. Torot lagi. Neng nak adâ' yâ engko' entara jeddhing ko' yâ. Boy. Ya. Dina neng dâ' iyâ bâjârna tamba'na kènè'. Iyâ, mara pabâli. Oh. Kotèng bi. Apa, jâ? Sokona tèng kabbhi. Ya, jelir pat. Mara dâna', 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 dâna'. Mon ta' tao tetindan, jâ' tetindan. Komandan itu harus tegas dan disiplin. Siap. Ya, contoh. Cè'. Anak sekolahan, ya. Harus tegas. Busukin. Mulai tedhok lè'èrra ma' dhâddhi komandan kaleppon. Tèngghi ghâllu, ya. Kora. Tèngghi ghâllu. Masa kan, kudu teka apa di sini? Eh, busukin. Komandan sapa, nah? Komandan sapa? Mbak, mbak, mbak. Ma' marènta ka komandan. Jâ' alabân, Bang, kan. Jâ' alabân. Rèng-orèng enga' peccot. Siaga, ya. Ya. Pasukan! Siap! Gerak. Gera'en kènè'. Dâri mana? Pasukan! Siap! Gerak. Eh, eh. Mendan sapa, ha? Sapa mendan? Mbak, mbak. Oh, nè' kènè' nya'akan la. Ayo. Siap! Tok, Long. Apa ya? Apa dia? Nyettok èlong. Bâdâ barisan nyettok èlong. Eh, komandan sapa? Komandan sapa? Tadâ' barisan nyettok èlong. Bâ, komandan sapa, Na'? Mbak. Disiplin apa enjâ'? Disiplin. Ayo, lakukan. Ayo, lakonè la, dinu bâu sakonè' la. Ah. Ya. Arè tolos bâu salak lesma'an ghi' cettok. Rek, Long. Apa dia? Rè? Korek èlong. Apa ya jendolem, Yud? Lecak, lecak. Komandan sapa, Na'? Mbak. Membantah pemerintah komandan. Oh, iyalah. Ayo la, rek la, sanisan bâu rè la. Iyâ, ra, adâ' komandan bek-bek rèya. Mangkè bi' bâng lobâng arè. Nang, Lot. Pecah, apa ya, rè? Apa dia? Tanang ajilat. Apa? Pecah. Salarian bocah ghi' soro tanang ajilat. Engko' sanggun dâ' enna' rèpo' pancèn penting bâ'na ka bi' Yuda. Anu apa? Apa? Noro' lako. Lako apa? Alako bangunan. Bangun masjid. Noro' kiyaè. Noro' kiyaè. Pahala ollè gaji. Ghi' ollè gaji, tapè ollè pahala. Berrâ' lakon, berrâ' lakon. Tapè kan ollè pahala bi' gaji. Iyâ, bhender, tapè berrâ' lakon noro' engko' bhâi. Lako apa, lako apa? Budiban. Hah? Apa budiban? Tokang suntik, wah. Boh, bânnè budiban. Apa? Bu bidan. Lah. Budiban ranying sana. Ta' nyaman, yuk. Alako nga' jârèya risiko rajâ. Gotong royong apa? Wah, nyamanan noro' engko'. Apa? Lako apa? Noro' Bu Asmi dagang rojhâk. Aduh, boh, nyaman ta' èparènta orèng, mabhândhâ dhibi'. Penghasilan kènè'. Makè kènè', tapè air, apa, air yang mengalir yang pelan-pelan. Bela bahu membahu bangun masjid. Wah, la noro' engko'. Ghânjhârânna rajâ. Noro' engko' bhâi dagang rojhâk. Oh, nyaman bidan, perawat. Ayo, ayo, promosi ju-majuwân. Promosi mah, ayo, tapè, tapè. Torè panjhennengngan Apa? Dema, ah. Promosi rè ghântèyan, yo. Dhâddhi kèdingnga ollè nyama. Lemma'. Engko' kadâ'. Iyâ, coba. Torè dâ' para tan-tarètan sadhâjâ, masyarakat yang berbahaya. Oh, berbahagia. Bahagia. Hah? Berbahagia, bahaya. Saporana, masyarakat yang berbahagia. Perkenalaghi, Bu, kaulâ nèka dokter, ngghi. Dokter. Mangkèn nèka bâdâ program sè anyama Dua Anak Cukup, ta' ngghi? Oh, hebat. Torè untuk ibu-ibu sadhâjâ dianjurkan untuk nginum pil KB. Pil KB. Karena pil KB nèka mencegah akan kehamilan. Sip, sip. Nah, pil KB lebih cocok bilâ ècampor kalabân cabbhi. Wah. Sebab rojhâk tanpa cabbhi mustahil bânnè rojhâk Madhurâ. Karena penyemangat memakan rojhâk kanto dâri cabbhi. Tanpa cabbhi gizi maka akan kurang. Rojhâk mon korang peddhis panjhennengngan cabbhi nèka kodhu ècampor kalabân semen, tarètan. Sebab semen nèka, tarètan, sangat ampuh ka bahan bangunan. Tanpa semen, tembok ta' kèra bisa berdiri secara kuat. Kèng mon terro lebbi kowatta polè, tarètan, semen nèka kodhu campor kalabân spiral. Adah. Nah, ibu-ibu mon ta' ngontala pil KB, nèka dianjurkan pakai spiral. Karena spiral nèka mencegah akan kehamilan jhughân. Nah, spiral lebih kuat bilâ ècampor kalabân tahu. Tahu sangat bergizi untuk rojhâk. Tanpa tahu mon kanto bânnè rojhâk, karena korang gizi. Tahu empèyan mon korang saè, coba campor kalabân pako osok, tarètan. Ombas. Sebab pako osok nèka sangat kuat ghâbây nyambung antara kaju kalabân kaju. Tanpa pako osok kaju ta' kèra bisa asambhung. Kèng montro lebbi kowat polè, tarètan, pako osok nèka kodhu campor kalabân kondom. Adâ. Nah, bilâ ibu-ibu ta' ontala pil KB otabâ ta' ngangghuyâ spiral, nèka untuk pak-bapak dianjurkan pakai kondom. Karena kondom ini alat kontrasepsi dua anak cukup. Nah, kondom lebih kuat bilâ ècampor kalabân lontong. Lontong panèka ècamporraghi kalabân rojhâk saè dâ' ka tabu' jhughân menambah gizi. Gizi. Lontong panjhennengngan mon korang nyaman, coba campor kalabân gigi nyorngat. Sebab gigi nyorngat. Jârèya kangko' jârèya. Rosak, rosak, ta' nyaman, ya. Nah, iya. Biar acara ini kita lanjutkan, kita berikan pada Gambus. Oh. Karena kita ini mungkin sudah 1 jam yang lalu kita bersama-sama masyarakat. Bener. Itu yang bisa kami sampaikan. Yang penting kita tetap semangat. Karena ini akan membangun rumah Allah yang namanya masjid. Bener. Itu yang bisa kami sampaikan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.